Раҫҫей Федерацийӗн ҫут ӗҫпе вӗрентӳ министерствисем «Университет смены» ятлӑ пӗрлехи проект пуҫарнӑ. Унта хутшӑнакансем Донецк тата Луганск халӑх республикисенчи 12-17 ҫулхи ачасем. Ҫак кунсенче Чӑваш Енри ырӑ пуҫарӑвӑн иккӗмӗш смени вӗҫленчӗ. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ, Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗсем ачасем валли кану программи хатӗрленӗ. Проекта экскурсисем, ӑсталӑх класӗсем кӗртнӗ. Унта 46 ача хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Донбасран килнӗ ачасем инҫе ҫула тухас умӗн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе уҫӑ калаҫу ирттерчӗҫ. Тӗплӗнрех Елизавета Цветкова каласа парать. Донбасран килнӗ яш-кӗрӗм Чӑваш Енри чи илемлӗ вырӑнсемпе паллашма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пур ҫӗре те ҫитме вунӑ кун паллах ҫитмест. Ҫавӑнпа ачасем региона малашне те килес тӗллевлӗ. Ҫакна ҫирӗплетсе вӗсем Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи Туслӑх аллейинче чӑрӑшсем лартнӑ. Университет сменинче ачасем вӑхӑта усӑллӑ ирттернине палӑртрӗҫ. Яшсемпе хӗрсем Шупашкарти трактор музейне, Чапаев музейне, Сӗнтӗрвӑрринче паллӑ, илемлӗ вырӑнсене ҫитсе курма май пулнишӗн питӗ хӗпӗртенӗ. Ку вунӑ кун хушшинче ачасем валли тӗрлӗ мастер-классем иртрӗҫ, вӗсем чӑрӑшсем лартрӗҫ, тӗрлӗ экскурсисенче пулчӗҫ. Паян вӗсем пуҫтарӑнчӗҫ пирӗн Олег Алексеевич Николаевпа, пирӗн вӗсене шутлатӑп питӗ усӑллӑ пулчӗ, ачасене питӗ килӗшрӗ. Регион пуҫлӑхӗпе иртнӗ тӗл пулура ачасене тӗрлӗ ыйту кӑсӑклантарчӗ. Пӗрисем правительство ушкӑнне лекме ӗмӗтленнине пӗлтерчӗҫ, теприсем Чӑваш Ен аталанӑвне ырларӗҫ. Хамӑр панче вӗрентӳ стандарчӗсем пирки каласа парса вӗсене мӗнле пурнӑҫа кӗртсе пымалли пирки паян вӗсен учителӗсемпе калаҫса татӑлса тата пурнӑҫа кӗртесси пирки палӑртса хӑварни ман шутпа та питӗ кирлӗ япала. Ҫавӑнпа та ку ҫакӑн пек тӗлпулу вӑхӑтӗнче тата ачасен ыйтӑвӗсем ҫине хуравлани те ман шутпа питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен вӗсене паллах ӗнтӗ ҫакӑн пек тӳртен калаҫу чунӗсене ман шутпа хумханса хумхантарса шала кӗрсе юлать пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ калаҫу вӑхӑтӗнче те хам енчен вот уҫӑ калаҫу йӗркелеме тӑрӑшрӑм ӗнтӗ. Вӗсен ыйтӑвӗсене чунтан-чӗререн ӗнтӗ тата питӗ шалтан ӑшӑ туйӑмсемпе хуравлама тӑрӑшрӑм. Тӗл пулура вӗренӳ тавра та калаҫрӗҫ. Донбасс экономикине ҫӗклеме специалистсем ҫитмеҫҫӗ. Сӑмахран, инженерсем. Вӗсене Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ хатӗрлеме пулӑшать. Кун пирки республикӑри аслӑ шкул тата Донецк наци техника университечӗ утӑ уйӑхӗнче килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ҫула тухас умӗн ачасем аслисемпе асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнчӗҫ. Хаваслӑ кунсем, ӑшӑ тӗлпулу ачасен асӗнче чылайччен юлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Юрий Марков.